kakabsat. Agwalwalisak tayo di bakuran. Dati nakita nga masida. Amok nga amuyo dayto eh. Day alaan Tapos agkita tayo ti bali pa nga manateng. Adi libre lang adyawan bayad na. Tagkita. Tani, kodot. Oh. Nagkalaak. Mo yun nilakay ko dati, nagsisidati kastoy. Namon na lang, hindi nakaasawa tilok ano. Lapayag ko na dati tawag da dito eh. Damot duwa, piraso nga alak kabsat. Ate nga kayo, nakatambak lang ato iti kwa, ate asidagme, ta pinukan men. Mula mi mot atang agasawa dati, ata sa loyo tata. Ate ko di uray, adi nga dati si Itna. Nalak, pinilik lang na di may ati bulong na, bilang ko adi daabot na. Nakmot dyan ti kamulaak nga basit. Di tamot agkita ti panibago nga. When dagdag nga, kasi dapay. Sitaw. Ito. Hadyo krami kakabsat at damot bunga na ne. Damot na alak nga manong nga piraso kung nadisabong ti karabasa. Tapos nagkita di tarong ne. Nagbabati ti bunga na madidum makkulo. Oh. Nya pa nga ti makunam ti Ilocano. Uray ruot ken anyad ta mabali na. Oh, dasi da ikaw. Da malutok damdaman nga ipasita kinila kay ikaw. Atoy kakabsat ti pa naglinis na to ikat ti si Itna baka iluto yumot nga dagos. Ikatan pa si Itna atoy ada si Itna atani. Tinatanggal pa yan yung tinik na yan. Para hindi ba tinik yung mga lalamunan ba? Oh. May tinik to guys, tinatanggal to. Tinik niya. Naman, di ba pagkatanggal mo, pinuputol namin to, tong dulo na to. Kasi yan yung nakakambit dun sa kahoy. Tinatanggal to. Yan to. Itong dulo lang na to. Para matanggal yung itim. Yun ang paglilinis naman ng ganito. Nirugyak kag luton kabsat, tuyak lang enti kayo nga agluto. Adamot nagyan na di silin me, adamot ti silin me nga mukwalaang. Taano makatipid ya, taano umabot ti talong aburan di gasol me ka. Arwar nga agluto amin nun, pati danom nga napudot, itak agluton. Pinagsaro-sarunok lang garod dagiti naalakon nga nateng kakabsat, taano naimas ti diguna. Mayat nga ubon no kan. Dan kakabsat, nakalibriak ba iti si Dan? Nagimas. Lasa ama jay kudot nga nalak. Nagimas. Katane kudot. Tay. Gimas ka. Nana. Gimas. Di ko pay laang. Naimasan. Bye-bye. Thank you for watching.